2024, MTS Muhammadiyah 2 Paciran Lamongan in collaboration with West Kampung Inggris Pare. May our program start from today until the last day run well. Let's welcome Mr. Wafi, the director of West. Time is yours. Do you understand what I said just now? Do you understand? No? Read the subtitle here. Ada subtitlenya di sini. Dibaca. Oke. And for the next, anyway, sebelum saya mau ngobrol-ngobrol banyak tentang English Dormitory Program ya, what you will do in this place. By the way, yang barusan saya ucapkan tadi, okay, let me combine in bahasa. Yang barusan saya ucapkan tadi, what I said just now, you do it every day, okay? Bocoran saja, okay? Barusan yang saya katakan tadi, pembukaan, speech dan lain sebagainya, itu nanti akan setiap orang kebagian satu. Bisa lebih, bisa 2 kali, bisa 3 kali, okay? Karena setiap hari nanti harus selalu pidato setelah sholat duha. Are you ready? Are you ready? No. Are you ready? Kaget duluan, aduh, ngomong kayak gitu. No, of course, step by step in learning, you need a process. Jadi dalam belajar kita butuh namanya proses, okay? Like when you're a child, you want to say something, of course, with the wrong word first. Ya kan? Kalau mau ngomong sesuatu dari kecil, ada yang bisa ketika kecil ngomong langsung bisa ngomong R, nggak bisa kan? Ya kan? Bilang kursi langsung bisa. Nah, kira-kira apa yang diucapkan dulu? Kuci? Oh, berarti masih ingat ya? Yeah, we start from the wrong one, but from there we learn, okay? And then with the process, we try to speak fluently as you speak right now. Okay, so I want to tell you that in this place you just have one rule. What is that? Jadi di tempat ini cuma ada satu peraturan. Apa itu? Speak English. Yeah. You want to be crowded in this place? It's okay. You may do that. Okay. You want to go to somewhere? You want to maybe fight with your friend? Okay. But the main point here is you must speak English. Okay. When you want to eat, you must speak English. Okay. That's only one rule. And other rule will be told by our Miss and Miss. Yeah. Okay. Do you have any yell for English Dormitory Program? No? Okay. If I say English Dormitory Program, you say yes, we can. Okay? Understand? Iya, lemes ya. Wajahnya jujur sekali. Okay. Well, English Dormitory Program. Okay, nanti movementnya sama Missnya. Okay, well, I think that's all, and I say welcome to West Kampung Inggris. It's Kampung, okay. Of course, you just have no special treatment. Maybe it's just ordinary treatment, or maybe just ordinary service, as like a fan and so on. And oh yeah, one thing that I have to tell you, it is about bike. When you want to ride bike. Okay, first you have to ask permission from the tutor or maybe your teacher here. Okay, where you want to go. Okay, understand? Ask for the permission where you want to go. And the second, please ride one by one. Okay, one by one. I mean in a line, not 2 by 2, because it will be dangerous for you. Okay, if you ride your bike 2 by 2. 2 lines, okay? Just 1 line. Understand? Okay, thank you very much. That's all, and thank you. The next speaker, that is Mr. Anim. Time is yours. Tetap semangat, kalian tetap menjaga nama baik, kalian tetap berinteraksi, apapun yang ada di sini ditaati. Walaupun toh tadi ya direkturnya Mas Wafi menyampaikan persyaratannya hanya berapa? 1. Apa itu? Komunikasi dengan bahasa Inggris. Apapun yang kamu lakukan selama kalian komunikasinya dengan bahasa Inggris,
dibolehkan selama tidak melanggar aturan. Maka Pak Anim mau mengingatkan, pertama, bahwa meskipun aturan di sini hanya satu, tetapi kalian berada di sini adalah membawa aturan dari pondok dan dari lembaga. Di apapun yang kalian lakukan tidak boleh lepas dari aturan pondok dan aturan lembaga. Itu selalu akan mengikat kalian berada dimanapun. Bahkan kemarin pada saat kalian libur, aturan itu pun tetap diberlakukan. Satu. Yang kedua, sebagaimana disampaikan Pak Anim kemarin pagi mau berangkat, bahwa kita ini berada di tengah-tengah kampung masyarakat. Maka jaga nama diri sendiri, yang kedua nama keluarga, yang ketiga nama lembaga. Nah, oleh karena itu maka berbuatlah baik sehingga masyarakat memandang kalian di sekitar sini ini, oh itu anak dari paciran baik-baik. Dan alhamdulillah kita sudah bekerja sama dengan WES. Mas Wafi ini 3 tahun ini 3 angkatan. Ya, tempatnya ya di sini terus, dan selama perjalanan tidak ada masalah. Maka yang ketiga ini pun kami lembaga berharap tidak ada masalah apapun. Ya, kecuali masalah sulitnya bahasa Inggris, wajar, nanti akan step by step tadi. Insya Allah kalian jangan minder, pasti bisa nanti sama miss-missnya ini. Ya. Kuncinya apa? Jangan takut tanya, jangan takut salah. Ya. Kalau sudah takut salah, ya selamanya nggak akan berani salah terus. Karena tugasnya Miss ini nanti membetulkan manakala sampean salah. Nanti belajar pidato akan dipandu. Biasa, awal itu salah, itu sudah biasa. Tapi ini salah terus itu, ya jangan sampai lah, ya jangan sampai. Ya, nih. Saat ini kalian merasa tegang, kayaknya melihat Miss ini kan senyum-senyum terus, tidak ada masalah ya. Ini, tuh. Ya, insya Allah akan menemani sampean semuanya sampai selama 1 bulan kurang lebih. Ini tanggal 4 sampai 27. Yang ketiga, anak-anak, ya, bahwa kalian juga di sini tidak selamanya akan selalu belajar terus. Suatu saat akan diajak jalan-jalan, jangan khawatir. Sudah disiapkan sepeda ontel itu untuk kalian, ya. Tapi waktunya ada, tidak seenaknya, ya. Akan diatur waktunya kapan kita jalan-jalan, kapan kita keluar bersama-sama, itu nanti akan ada. Dan jangan takut, di sini ini adalah digembleng dalam rangka kalian untuk bagaimana nanti pulang ke pondok, pulang ke sekolah. Komunikasi bahasa Inggris ini tujuannya adalah kalian mampu berkomunikasi dengan bahasa Inggris yang baik. Dasarnya wajar kalau awal itu belum bisa. Ini wajar. Makanya ya, harapan kami dari lembaga, ikuti aturan yang ada di sini. Apapun yang disampaikan oleh Miss keduanya beliau ini pasti akan bermanfaat pada kalian. Jadi yang terpenting anak-anak, semangat kalian bahwa nanti ke depan kalian bisa seperti kakak-kakak kelasmu yang saat ini juga ada beberapa, yang hari ini sudah ada beberapa nanti yang beraudiensi dengan Pak Bupati Lamongan yang insya Allah yang akan berangkat ke Malaysia itu. Tadi jam 9 sudah menghadap ke Bupati. Maka tidak menutup kemungkinan tahun depan, ya. Sebenarnya kan anak kelas 7 itu ada yang ikut, tapi tidak boleh oleh Bu Mila. Untuk tahun depan, ya, ada kesempatan untuk ke sana. Oleh karenanya, maka ya, bekal bahasa Inggris ini penting bagi kalian semuanya. Apalagi kalian selalu pembelajarannya dengan menggunakan bahasa Inggris.
Kalian sudah tidak cuci, kalian sudah tidak mikir belajar sementara untuk pembelajaran sekolah. Belajarnya adalah untuk pembelajaran fokus di Pari ini belajar bahasa Inggris. Yang paling akhir tetap kita kerjasama yang baik, ya, kerjasama yang baik. Di siapapun kita di sini adalah membawa misi Madrasah Sanawiyah Muhammadiyah 2 Pondok Karangasem. Saya rasa cukup, ya, dari kami, dan saya titip, Miss, anak-anak ini perlu bimbingan, perlu arahan, perlu ya, agak sedikit dikencengi, ya dikendoni, Miss. Ya, tidak dikendoni terus, tidak dikencengi terus sakno. Ya. Maka diajak bermain juga, Miss. Diajak bermain. Ya, diajak bermain, jadi pasti sudah ahlinya bermain cara game bahasa Inggris itu bagaimana nanti akan disampaikan. Terima kasih. So little message for you. To live here, so you have a goal, right? You have a goal. You study here, of course, you have some goals that you have to achieve. The first one, well, your goal is you are able to speak English, right? That is the main goal. Whatever happened to you, you come up from this dormitory program. You have one goal that you should achieve. Yeah, that is speaking English. Whatever happened, you have to be able to speak English. Right. The second one, I want you to build a connection among others. Right? Because sometimes I see you fighting each other. Right, you jealous one to each other. Sometimes you don't agree each other, but there is a kind of like process of understanding each other. So my point is that please build relationship among others. Right? I don't want to hear any information about you fighting, you know, as long as you stay here. I don't want that to happen to you. Right? So be a friend, be a good friend. Right, and then if you have problem or you have trouble, you know, in this process of learning, you can ask the teachers, right? You can ask the tutors so that you are able to, you know, understand more about English. Yeah. And the last one for me, please, my students, be nice. Yeah, be nice to each other. Right. So if you are nice to each other, probably you have a lot of friends here, right? Whether it's your own friends or whether it's from outside. Yeah? Please make a friend. Yeah, that is another point. Right? So never fight. Be a good person, be a good student, and hopefully you can be better after you having this type of course. Yeah. So that's all for me. Yeah. So you have a goal, right? So my main point is, first, after you coming out from this course, you are able to speak English. You are able to communicate in English. The second one, just be nice to each other. The third one, please make friend, right? But please, you know, not boyfriend as well. No boyfriend. Yeah. Just make a friend. It means there is no relationship as long as a friendship. Yeah. So that's all, my students. So thank you so much for your time. So yeah. English dormitory program. Yes, I can or yes we can. Yes we can. Ya. Sekali lagi, once more. English dormitory program. Yes, we can. Okay, good. How are you today? I'm pretty well, thank you. Okay, when I say everybody, what's up? What's up? Okay, ready? Ready. Everybody, what's up? What's up? Okay, kurang semangat. Everybody, what's up? What's up? What's up? What's up? Okay, when I say what's up, man, you say what's up, bro. When I say what's up, bro, you say what's up, man. Okay, everybody, what's up? What's up? What's up, man? What's up, bro? Everybody, what's up? Okay, good. Still spirit ya? Masih semangat?
Yes, okay, I'm standing in front of you all. We are going to introduce ourselves first. Alright. For the first, yeah, Miss. Stand up, please. Okay. Okay, let me introduce myself. My name is Zulfa. You can call me Miss Zulfa. I am from Purwokerto Central, Java. Nice to meet you. Alright, and then I'm not alone here. I'm with my partner. Thank you. By the way, guys, my complete name is MARIYAM space NUR space FITRI. Can you guess what my name is? MARIYAM. Yes, Mariam. True, yes. Apa tadi? Mariam. Yes, my first name is Mariam. The middle name is NUR. Nur. No, not Nur. Nur ya. Mariam Nur, and my last name is FITRI. Fitri, yes. So my complete name is Mariam Nur Fitri. Here you can call me Miss Fitri. Oke, kalau di jadwal di sini kalian boleh bangun jam 2, boleh. Tapi kalau di jadwal kalian bangun tuh jam 4 sampai jam 5. Kalian bangun tidur, sholat subuh dan mandi. Biasanya habis sholat subuh ada apa? Bacaan-bacaan al-masyurat atau apa? Enggak ada? Jurumiyah. Oh, dini. Jurumiyah. Oke, kemudian jam 5 sampai jam 6.30 pagi nih. Jam 5 sampai jam 6.30 olahraga dan walking for fun. Nah, nanti kita olahraga biar sehat ya. Oke. English morning ya. Terus jam 6.30 sampai jam 7 istirahat dan aktivitas pagi. Terus jam 7 sampai jam 8 sarapan. Nah, kita mulai pembelajaran 1 itu jam 8 sampai jam 9.30. Jam berapa? 8 sampai 9.30. Setelah itu jam 9.30 sholat duha. Kalian biasa sholat duha di pondok? Ya, sholat duha. Setelah sholat duha seperti yang dikatakan Mr. Wafi tadi, we will have speech. Ya. Nah, nanti akan dibagi speakernya. Siapa yang kebagian speech hari ini, hari besok dan seterusnya. Oke? Setelah sholat duha. Nah, setelah sholat duha dan pidato, kalian istirahat jam 10.15 sampai jam 10.30. Terus kita mulai lagi jam 10.30 sampai jam 12 pembelajaran 2. Pembelajaran pertama tadi jam berapa? Terus sholat duha jam berapa? 9.30 sampai 10. Oke. Terus pembelajaran kedua jam 10.30 sampai 12. Oke. Setelah itu jam 12 sampai jam 1 sholat duhur sama makan siang. Setelah itu istirahat jam 1 sampai jam 3. Istirahat. Biasanya tidur siang nggak di pondok? Oh iya, ya itu tidur siangnya jam 1 sampai jam 3. Terus jam 3 sholat asar sampai jam 3.30. Kemudian jam 3.30 sampai jam 5 pembelajaran 3. Pembelajaran 3. Kemudian jam 5 sampai jam setengah 6 ya. Jam 5 sampai jam setengah 6 makan malam. Jam setengah 6 sampai jam setengah 7 sholat maghrib. Setelah sholat maghrib pembelajaran 4. Nah, kemudian karena kalian bangunnya jam 2 pagi ya. Nah, jam 8 sholat isya. Jam 8 sampai jam 8.30 sholat isya. Kemudian jam 8.30 sampai jam 2 ya. Apa jam 4 nih? Jam 4, oke. Jam 8.30 sampai jam 4 kalian tidur malam, oke? Ya, jadi ada berapa pembelajaran? 4. Pagi ada berapa? 2. And then after that jam habis asar sama habis maghrib, seperti itu. Kalian tidur siangnya jam berapa? 1. Oke, sampai sini is there any question? No question.